Vhuimangalavha ha Durban ndi hone hune ha vha huhulwanesa kha mashango a Sub-Saharan Africa. Vhuimangalavha uhu hu shela mulenzhe kha ikonomi ya ḓorobo iyi ya Durban nga phesenthe dza 20, ngeno hu tshi shela mulenzhe nga phesenthe dza 11 kha ikonomi ya vunḓu ḽa KwaZulu-Natal. Tshumelo yo ḓo tou ima tsi musi vhashumi vha vhuimangalavha ha Durban na Richards Bay vha tshi ḓidzhenisa kha misumbedzo vha tshi khou bwa u engedzelwa masheleni a muholo. Tshiṱireke itshi a tshi ngo vha na masiandoitwa kha zwa thengiselano kha ḽino fhedzi tsho kwama na zwa thengiselano na mashango a nnḓa. Vha nḓowetshumo ya zwa mbambadzo Durban vho ṱanganedza thendelano yo swikelelwaho ya u engedzwa miholo uri tshiṱireke tshi kone u swika magumoni. Vha khamphani ya Transnet vha ri vha kha ḓi sengulusa tshinyalelo yo vhangwaho nga ṅwambo wa tshiṱireke itsho. Mivhigo i sumbedzisa uri u tou xelelwa nga ḓuvha hu sa khou shumiwa vhuimangalavha ha u mona na shango zwi sia shango ḽi tshi lozwa masheleni a paḓaho biḽioni nga ḓuvha.